Extra question number 3. Qasim drive south at 70 km per hour for 2 hours. Then continue west at 80 km per hour for half hour. Okay, what is his average speed? Jadi yang pertama kita kena tahu dulu lah apa formula bagi average speed. V average bersamaan juga dengan delta S over delta T. Delta ni merujuk kepada total distance. Sebab kita nak speed kan. Kalau speed, total distance over total time. Kalau average velocity, ni average ya. Kalau average velocity, formula dia sama je lah. Cuma kita tambah dia punya topi. Topi tu menunjukkan dia velocity. Jadi delta S juga. S dia ada topi juga. Menunjukkan dia tu adalah vektor. So delta S adalah total displacement. Jadi kita nak cari total displacement bahagi dengan total time. Jadi total time sama je lah. Tak ada beza. Total time dia, kedua-duanya kita pakai 2 jam campur setengah jam. Jadi 2 jam setengah. Okay, yang pertama kita kena cari dulu total distance. Okay, perjalanan yang pertama, kalau kamu drive 70 km sejam, kalau drive selama 2 jam, dapat berapa jauh? Darab lah 2 kan? Ini yang kita kira. Jadi S sama juga dengan VT ni sebenarnya datang daripada formula V sama juga dengan S over T lah. Terbalikkan je. Tapi kalau kamu tak apa formula ni pun, kamu boleh agak drive 70 km sejam, drive selama 2 jam. Jadi kita darab. Tapi kalau soalan dia tukar jadi minit apa semua, kena tukarlah unit kepada unit yang sama. Unit SI. Kalau macam ni tak apa sebab dua-dua dalam jam. Kita dapat 140 km sejauh 140 km perjalanan yang pertama lah. Perjalanan yang kedua 80 km sejam, drive selama setengah jam. So dia setengah daripada 80. Kita dapat 40. Okay. Jadi kita dah ada perjalanan macam tu. What is his average speed? Okay. Kalau nak cari average speed, tambahlah 140 tambah dengan dia punya 40. Jadi dia punya total yang tadi tu, perjalanan dia tu, kalau nak cari distance dia, kita tak perlu consider lah dia punya arah. Sebab yang arah pertama ni dia ke selatan. Okay, kalau tengok dia punya perjalanan dia tu, dia macam ni lah, 40 km. Kalau yang distance, kita macam kita bawa kereta lah, kita tak consider arah. Okay, 140 km ke bawah, ke selatan, kemudian 40 km ke arah west. Jadi kalau kita nak kira total distance, kita tak perlu consider arah dia. Jadi kita tambah je terus 140 tambah 40, kita dapat total distance. Total time dia 2 campur setengah, dapat 2 jam setengah. So kita dapat dalam unit kilometer sejam 72 km sejam. Itu average distance. Average speed. Average speed pakai distance. Itu salah tulis. Kalau nak cari average velocity, total displacement dia bukanlah jadi macam tadi 140 tambah terus. Okay, yang ini adalah distance. Kita nak displacement mesti consider arah. Jadi sebabkan dia punya perjalanan dia 70 km tu ke arah selatan, 40 km ke arah barat. So total displacement dia di antara dua ni lah. Kita pakai Pythagoras theorem. Kita dapati perjalanan dia, akhir sekali dia akan sampai titik ni lah. Displacement dia adalah 145.6. Dia macam kamu drive kereta lah. Kamu drive daripada Gopeng, contohnya lah kan. Kita drive daripada, tak payah jauh-jauh lah, Gopeng, tempat KMPK. Drive merata-rata. Kalau kita drive pusing jauh, merayak-rayak jalan dulu kan, dia baru sampai Ipoh, bagi typing dulu,
Pergi Pulau Pinang dulu, kemudian sampai Ipoh. Kalau distance dia, kamu kena consider lah berapa jauh meter perjalanan dekat dalam kereta kamu tu kan ada dia punya pengiraan berapa jauh dah pagi. Yang itu kita panggil distance. Kalau kita nak cari displacement dia, kita terus direct je. Dari Gopeng ke Ipoh, kita tengok dia punya GPS berapa jarak dia. Yang merah tu displacement. Jadi sama juga macam tadi, 40 dengan 140 tu kalau tambah kita dapat distance. Kalau kita ambil directly kepada titik akhir dia adalah 145.6. Jadi dia jadi dekat juga. Nampak macam dekat lah. Sebenarnya dia adalah displacement. Jadi average velocity kita kena ambil dia punya displacement. Jadi 145.6 ni adalah displacement dia, bahagi masa yang samalah 2 jam setengah. So kita dapat 58.24 km sejam. Jadi nak tinggal macam ni pun boleh, nak tukar kepada unit SI pun boleh. Sebab ingat sebab dia punya unit dia sama, sebab tu kita tak perlu tukar kepada unit SI ataupun minit ke second kan. Tak perlu tukar sebab dia pakai jam dua-dua. Jadi macam itulah cara kita selesaikan soalan melibatkan average speed dan average velocity.